Guys, welcome back to my new vlog. Kaham hai lamsogo ani YouTube channel tei tini hain hai oro finally vlog khaikha. Ang mane baire jaga aswk khaijak ang khe nok rok mama khe pore khaikha ang khe bini channel o subscribe khaidi Simon Official. Bini channel ni link rinai description o. Tei nai tini norok chwng tini tam khai tini kham first time town o vlog khaikha ang khe mugwi kisa narwk norok mugwi tam thangnai kok rok ringya tongha nok nai tini. मैंने बास कह दिया, अरे। Vlogger rok nang se. Tei mang nai tini se kha tini tam khaino. Tei yang tongo sini dolok. Bo thangwi tongo. Yang tongo. Te pora jug da tam pora salaijak, pora kok rok. Musu na wi ta sin. Hingke tabuk nok bai jase. Sik dago thalai. Yang tongo. Bondhu. Sik dago thalai. Vlogger ba khado. Nanya khe kwrwi. Naidi. Lama rok. Bong yang khe lama motamuti kaham. Tak sram tongo. Chini yang khe, chini yang par rok khe lama rok aswk kaham thaya. Tak thanai nong nai tini. Tongo bondo song. Ga challenge, norok challenge video bo nungnai. Dari dari phurke kari de. Bini channel no dori dori 1K kali di. So guys, saima khana ble. Ki sosta? Sini amar YouTube channel ono 882 ta.